ini udah tersedia obat untuk anak yang sakit, udah saya beli tadi. Jadi ini yang untuk ya sakit demam atau batuk nih. Oke. Ini yang ini ya, ini yang ini dulu. Sehari 3 kali ya untuk minumnya. Ini ada petunjuknya nih. Ini rasanya sih strawberry ya, rasa strawberry. Aduh, dia tuh batuk lagi.